Ya kan nih, yuk. Enggak, udah. Enggak lah. Pijat anak kecapean akibat terlalu aktif bermain. Wih. Untuk anak kita tidak pakai istilah pijat pakai totok jari putar ya, anak belum kuat gitu. Jadi kita tidak pakai itu, kita pakai sistem tradisional saudara-saudara. Pijat Jawa istilahnya begitu. Jodoh ya orang mungkin diam. Ya, yuk murah kita. Murah. Nah ini nih. Tilangnya. Katanya keenakan pijitin. Gen sembuh penyakit ya. Masalah gen sembuh. Oke. Enggak sama ya. Iya. Santai nih. Nah. Pintar. Nah, di situ pintar. Nah, dadah. Icut ya, anaknya. Kita pakai sistem pijat akupresur ya, atau telusur dan bibir. Jadi hanya dengan memijat titik-titik saraf tanpa menggunakan titik penemu dari jari petir. Nomor 3 ini saya. Iya loh, nah, ini oke. Bikin ngewah ini. Ini lagi. Ini loh, alon-alon nih. Kalau rasa sakit. Nah, ini mana? Ini lembu.
rumah nah diem. Nah rumah mana ya nah rumah ini ya ngono ya. Keluar dia batuk saudara-saudara karena banyak sekali ya aktif bermain. Siki ini pak, siki. Mana siki nih guys? Ini yang free. Nah, kayak di syuting mau kayak. Pesan dulu. Katanya geli-geli begitu kali ini. Geli-geli. Pesan juga tuh yang mana saya tahan nih. Ini tak kok. Ini tak. Nah, yang mana? Nah, buku apa nih? Cek. Keren. Taruh nih gini sakit nih. Jangan, biar diam. Menang, go. Bulan bintang dan matahari, musim-musim sini berganti.